Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Kuilakwas agwitzin tamako chaku atyuut nakwankish ejunes chakusak. Kuinakatrabi shakor lakwas agwitzin. Aban kuinkan katrabi amchak hunak malak kuibak akuchpen renakrikin ratinep kuib malak uship chitesti chicholakru chishunil. Ut kuinkan arak rabinkile yereli igles aban kuinka kuin arak rabinkil igles chikanak chaku holi makash babal malak hojunak tisolto. Relik chichal tingiere chishunil lite bak saruchichoch bak bokak akwi sachosha. Ut chishunil lite yit saruchichoch itok akwi sachosha. Ninkiak kuiere kuikwankep kuibak ere saruchichoch teshkerib saatin chirish jelak karu tisama taush krep panin chosheil chukwa. Spanak bar kwankep kuib uship chutsukep sainkaba arang kwankin sashniep. Ratin likakwa Kaki kuaca salir ojito